Satyanam, Sri Waheguru Ek Onkar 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 Satyanam, Sri Waheguru. Yo, Yahweh zonva lumière sur ombre, que keli nekle do vivitiji katutu ne babana miado méthode siade, que keli que yenina nyonyon le bonbonme, la prise de conscience blomble, que keli que nanabe mi ponamu ntina mebenu nongo mebenu kenana sijeje ko nunya la sagesse et l'intelligence que keli ke yenye ma u gan benku ke yemi gayona ben dokusu jase mabadi que keli wa ke nyi nyagbeno ke yeji oto hehe ale ntilan ku bongbonge ya mole pomrai le chava lui mole da pe manya broni be yin gbele no na mole do be ton gbe ma gele ton o ma ke jogbe do yebe lolo nu ne veme na mia do me to de sia de ga popo ya ne meke mole pomrai mo so a lole anigba e mole chava lu règne mini ro à l'eau minérale, règne végétal, règne animal, règne humain. Le chavalum soit l'oroji, mutando kusugan, soleyo, jinkusi bonbon me vovovo betuko king mavo, mau gamben continue ko. Mole so wona de do asi to wona dia me ko kem do na to wona ya. Eku nezu agbe nezu yayira nenyi mavo nene ami le viviti yibo me do avo yibo va do avo jen et fi ami le do avo re sur le yavo kenyi keke limea progression ami le di le bonbon mi muko siro anigban be si ekoro anyigba gbenu kumio ejingbe na jaja ye ave matoro nkosiro anyigba na mewe na nivayi to anyigba dia mole chavalu tukode pepe kudebe khosera kotare pepe me kudebe ji khoseo keke moyo nukuku gbova gbe togbe mama ne ko gbe lodo pa si nkoro anyigba bu tom na gbegbe na sinu cheche ko mi akporo chwa banyaba yo ngado agore mi ajido akpe manyagbro be ya mekijago de kuku amkuna gokula kafla chelo ye lumière sur ombre egbetoa ela no klim e japon poso Jose hanti sokoro Kristo kudo Yesu Kristo alo Kristo Yesu ao Yesu Kristo nke mjibe magbronle tanya ya me unkenti muswe daredo no lagbe me ora no butame be amono anyi bayi egbe me ongale ye wo chan odio omle sigbere ko le son le sin mia medo wa ma ove mia no mi divie devi o sokumi de mi nanya wakati okoko umi e fiombe mi o chan mi lula po ndo tope va nu ke gome mi po se va na fifiwa ye nyibe mawu minya nyakata minya bele fo amele pe matin doji la gbonbe ye po elereke o amesi ame po rebe aloji mawa
ye dimito le créer xɔse ha vovovovovovo ye nye ma gblɔ be xɔse ha ɖe le agbegbo ya me kpoa Mawu ŋutɔ ɖiɖi katakli va na anyi ɖe gbɔgbɔme sɔhe pepepepe ɖe dzi alo na anyi ɖe fiazikpe ɖe dzi le wɔnu ewo katã dzixɔse be nyi le nyateƒe matrɔ mea va kpɔe do dzesi be nu ke mi le yɔ be religion eye ŋutɔe le hlẽ mama va mia me discorde ne wɔna be nyi satana ko gblɔna do be au début était le verbe au début n'était pas la parole au début n'était pas au début n'était pas l'évangile au début n'était pas l'écriture aucune écriture n'était au début l'écriture c'est l'homme qui l'a écrit sous l'inspiration entre parenthèses entre griffes donc egbe andi be ma ponposo Yesu Kristo nti Mawu be nyi alo Mawu be vie be nyi eye nyi mola ye ameke muto mo ama kpo Mawu wa Yesu antole ye be hun ke be korea edemi nkenye be hun tu ehun Yesu be hun a ehia be ne koro anyi pan kengbe Mawu eto alo Mawu anto la demia nkenye hun be nyi o enuware Yesu be kukua alo mi agbrenwede Yesu be wuwua to bo wiye muku Yesu be wuwu la ti so gadiade Church be nu do nyi be nyi alo togbe be xɔse dzi otu Yesu abe wu adodo be obe owi na mi asokpo agbe ye kumeji alo ye kumeji enge vo alo xɔvoe mi adonko eji be ye kumeji gblonya de le afantonu me gblɔbede amede be kafan obe ku jaba homene pɔni ke to be ye kumeji voa edora savo donc a kengbe be la savo esoin bokon fond de kembe yadu la mumu ye be don esoin roda habo be pudu le habo kwa ko ja be pre la mumu re kapet bojo poto le agbajina musatoa afan kon li be soin jobi gbin la mumu soga sodo asina musatoa vo me ba si me be gban be gbin ela mumu alea sika o yentenyo ejo ave me be sagara gachi be sroyi be jo so along be gban ne pa e ko be pudu va kore bokon bo la gbasa be ye no be nyagbo nto be ke ja be ple la mumu ya sia e ku be sron alo nyon de be amwe dama wa shigeri ni mama o shigeri no ajo na be geri va ne lo la kuero wa ke be yiri ni a afame yo bokonwa e pe nya afame yo nu kele jo ya po pele rebere nu ke la po ma ke be ko ede a nan ke to a obe ye ku menji bo ro la savo kaba mu ne ku gbona nyawo o savo cha so hu sokore potoro telephone be ne ku agbe vakoa kudo wore o ko ani be ba do won de elajo no be hulam no na mesi elan le nu le na me wa rom daje a we nyawo owe ke ye ekusite
les ebe agbasa que va y avoir remené quelque pour moi quoi et je du moi nyam nyam pas je ti agbe mais pas le nyawa ko blanc que a fin poni ye kumedia yagbletana mi hegbe e ku he wan alonda dia ta flaché et le bible a méchant que né Israël dio les Égyptiens ye e ku bonbon obe Jéhovah edouin be baba pour Israël dio et Égypte dio a otona Mose bene ugbon ne ba so be hunkoro e pata kwa e ku la flata no e no anto ni pack wan lo e flata no ba iko e fiombe mi gbe on mi lon les bonbons me do PDA ne ka o mini e ku ehun gbe de mi jo le ku mi ehun wa pepe poye Abraham chambale wu agbo kaka ganto ajo yo ba so Yesu anto so wu nkena Yesu be hun e gomede le sang de Jésus, le fait d'immoler Jésus comme un bélier et un agneau, et le fait que les drônons tuent les animaux, quelle est la différence? Je suis bête, mais je dois le dire. Excusez-moi ma bêtise. L'ibomé quelqu'un li a dit dans ce. Et y a mis de c'est Christ gomi. Yesu are. Ko le yobe Christ ada beto be ni oji kuma obende pata nyawe ni magbeu. Vois que les signalés et les silenci là mais sin les bonbons mais chanka kana do pere les bonbons mais. Ko le ya soku do toi et soku mawo ke we. Kurelo yo yobe Christo amisi amina ngome be Christo le 1. Mais que ola yo be Christo to ola yo amene pepe ke la gbegbo ya me le jagbagba so yento do kwenti le gbende o be wowo ke yin nu fun ye bele sin le bonbon me vide ola te yo amo be ezon Christo be afote matin yi church o fon enye le gbon dobe na owo ona hasialo nchanwe po bayi to etelo matin breno o envier na me alo o bo ona boe nko so no o daraje amesia mea edo ibe ntilambe gbangbape edo ntilambe kengepe ki ameke ni Kristo a enya mele dasile ntilna be nsende womu ntilambe yon be sede wonu elles ont les bonbons mais le ko e ben konti be lu volé di le yin ko until donc à mede pepe Kristo ake amero na la fille de Bouddha amoro na be Krishna tobe niveau de conscience de beni muni ehunde koro anyigbon ehunde pe mu koro anyigbon nu ko le yo be Kristo be huan e pe ni Kristo ba gbe nono ifi anyama matoro me fi be ni Kristo to alo mu ni Kristo to on to bi oro ki o le fi ko le fi di amenani ye no Kristo ba gbe ma o le sabo le moton plenu kukokolo le hunhun ra monji o ba be ni Kristo o gbronne o won examen fo anu ke o la ba radio ji anu ponu po on to nya owo ameke le gbon no se po la nya troji mi o cho wona rasi ele lameno amebenu vena domeno ni pastor va no vio le ja yin ko veno c'est naturel
pour la dounou y gombe tu prêches pour ta part sinon on la peut be amen à quoi amen on ne kaponi et dore kapoyole Christ toi il n'y a mekeye je gbogbo me be mo gbogbo me be doa on la teni gbogbo me be do to va me be le fait domino gbogbo me be do me nya me ko yo be yin astrologue yin nu awo gbogbo me be do ezina le me be ruru for me ame ba gbe no me won to ke do gbogbo be do no ni gbogbo me do to chon la nya ezina le ntila me chan ye ni o le on de kaka on to amola nya be nyawe o mle daju va egbe me a nu ke mi le yo be Kristo a ni jo so le daje gbogbo ni mi le daje na mi an to do ke la jo nyon mi to le daje le zia me bore to va mi an to bo we mu nya nu ke ni Kristo mi so be no ni paso no do ajore ni galasi opo a ni o le ko jimo le ko mu la mo sipo a ka flaze andre o ni Kristo to le nya me nu ni popo a religion le pepe matin pasa Kristo do agbenono wa me on to pe la yin na do ki obe ye nyon alo ye mu nyon ye ti ami ndo la no bubion wo mu mi ano no ano so me ba me yin ame ato maso nyare dare mudo hade o gbogbo me be ha mudo sugbon mudo kota mama fofofofo mi so Kristo padi Islam mi so i Buddhism mi Hindu mudo mu mi kafla mu ni gapo jiom ni mle ji ga ega keo egapo amewe ndo haku le primera kakaba na fifia enye plena nuna mo recreation mo dune nyem biona mo ame ode nyem maina na gao nyem do na ugancho nyem china jiola nyem china jio nyem vona na sogodo chon nu ke no na vere na nyenyi be fike mi so fike yomi lo nke nya gbe agome o yem china no don na wula na yido na gbeda le won me ndo ha kaka mleji ma we ma ne pombe do na ha do ni le hako mo mundo aka flazandre e kankara amenyewe musi ona wa be mu nto uzona wa ba loji ye nkaji be mule wa me ni wo mu nyawa ni amunya wa ba me gan lo la nya franc-maçonnerie que de Rose-Croix à Morca kuloya ni kaoni kulelo le dopere woni ndeka ndo hako nwini la nyake njibe ma doso wante nyibe omni nu barayo nu kenji le gbonya e gomebe le ko la be ni Kristo nyembe Yesu Kristo do Kristo le ome yo nponu on son ku le ponu no vi o poti obede e wona bo le modeji le yi e nu nyona o me ke la tin grombe ni Kristo to ye ma o defio embe e kankar monyo Rose-Croix à Morque monyo franc-maçonnerie vous coller à monyo me ke la tin blonfi fibe ye a Kristo ke hoa ye kaka ye won nu von e de Kristo yo to na be yo mi adebe vudu monyo Christo veut dire tolérance. On to anu po do ki obe ne le po no vi be fun on na be fun ke le po. Muni be anu daje. Omudo Rose-Croix à Morque meu. Omu mon gentil. O la va daje. O so na lo vina melo. O yo na gbongbon ya de kelo. E won keke on le we ba mo ni va igbo yi muni Kristo ba gbe won ni o mu danaje abe so le don ma oji o de e ke ga vena meni be mi atodo le mi on ato le wa be poporote
va mi pona mi atobe ruskro amedodo franc-maçon medodo amebu topo mi pona jina me mi agbon owo ni le gbon nya na o le pom o le se onya mi le gede wo mo le e kotake alo pomekele apugoji fie ye kotan wa me mu le nu wa no vide pe wa lo wa tore pe mu le soit ekanka rosquois franc-maçon soit ipochi ome nya to mi atowe nya to mi anowe nya fofowe nya be oncle we nya shrowe onyi fwa ga ke amebu topo mi pona nu ke ye mi pona le won che tamunyo wa o na hasi tamunyo wa won to don no be vi o boss bere ke mi gbronia tamunyo lo va mu le mi tamunyo wa ede do un sende rosquois atore do un sende so le zimi e la tem 20 minutes afan famille rose kurabe ha ye gbreni ni enwa baby galozi sigbede ke ye mi la gbon mi na re o be fa dade o le so yo vote ke kaba kora Africa fia les catholiques o ha me ani o le don mo gbo o le don de vitu ki o nu suvi o gbo to me pime o le don de o gbo non me fodi enwa npo bu khose hani Hossenyero catholique au radio fada wa o le gagner nene mi do la no so wa Christo to ade c'est une progression dans la conscience ye mi do la no considérer amiabe état physique amiabe ememe kingo la pa merebe ememe o ton le no docu ememe l'âme âme ame nyenye âme pezele miami ke mo do àwọn me ade mo ni gamule ji olo nto no be no so ni gapo iya de cela 20 ans o la tutu afonam ke nya le to ku no ba ko me nkona mo ba danaro ke vale no do ko yin si mo je do ko yin si no go me a on po nya mu ame gbogbo to ko do po nya on po se mo wa to gale yira wa to gale le gale mo ko no la ko do ndudu va nous Kenyan pour la Bégoyame après tous mes parcours va pobena Christo a muni nyayo bolono non me kwa gbe nono e njo po la me ke wi uzuna gbo so wu e kanka to do christianisme ou chrétienté alors christique esprit christique mais critique ngava gbon rose croix to o nyamli manu ye obutune ye no sogbe sokuwa olado wa mi nyamu le fi akem pona wetrivi mename amenene ye ndo soli na bere selon étoile wari o matin wo mukemle wo odola yi Hossi hayami amodu pastor to jini amodu father to jini nini ka mo ni huno to jini amoni kota vovo meto yengbe de pepo egombe je me suis mis au-dessus des religions et je vis dans le monde spirituel. Le mal de l'autre est mon mal. Ni nyona mede ba nyona ni nyona ba nyona mede va ne gbe agbetore la no gbombe keke me be nu semi le dia amea ebe pastor ale bre yento nya mede ke ejibo no bre yenti bele yinenero no so eto gbongbon mebe to do tom yo so gbongbon mebe nku poma ola nya meke mu egbe ampompo so Yesu Kristo nti munyi Kristo to yo ele na mesia meke le do pere le gbongbon me Kristo la kona huno le hunpa mi Kristo la kona musulman le kakakaka meka nenekeye bonbonde la zena fada la taroji togbe ni la zene la tone be novio fada ele wonu barakolo etona nku ke la si yo so le po ya nyon e ya munyon nke le wo me ba magbrona itoji no lawe gbebe émission ya ni maso
lesili du topo ma de amale du topo ma le senyi be e haon keke me amulemi fanyendo hachamba mini vagbonyi olo nyemu wona nuna me hu kenti nyemte wona nuna me onyi be nemu ja wo nuna wa ne ma fion hu ameba mene wedekia mule vombe hakomo mu to ba ya ma ba so wa be nyando tutopo do be wa wora be nu kele vevedia nu kele wa wora be ilo na nu sen ni ni papa mana ni cardinal na ni évêque ko to la ba na ni olo do pe non na nu onti hiérarchie et respect. Il y a des secrets. Le secret est la puissance. Na me retourne be de pepele ao jamais. Nyemute wonyo richelo la sinizan eke ma una maim de nation vane nkwebe oh muto ame yo me po na be wa to e ajibe asia non je te fais pas nyem ja woni pepe na va ma tin fion be to moya fa e gbogbo to wa di ni to na mo bonu to moya otro gbona ba pana nkom ro baratoji e wan go me nyem se pastor Kove pour va tout nommer nyanjo nyame barama Claude lekeo me le to Claude mi majesty en to pela jese do oh nyang poko munyi ne pepo wa en to nombe tofi amobo le montre journalo va nyenya me barano ne o nyamu kenyi gbongbon me be do adi o ma rombe ya daju ni omunye bo hu wa ma ugbo na be ame amunya nu mane nu se nene mu wo npo nu se e vide la sini o mene mbi na nu yue ba ze yue benke je m'en fiche yon ko di pepe nam I don't care ni mo le po enye ko mauni mbona mi le jume fi ebe mlanyi yo so kakra tojime enu buolelo agbeto todo jinyi so tu so be revie so to eni ame anpo edo jesi anyi gba moro en le po edo da jim le kwa ame nyanya nyu am to ni jim le kwa me mpo mu le kwa me ye ku vi nyomi le fu voix est raté. Kenukea yebe neveu nyine yovi ekupam monte nobe ameke ekupam wani mupo nyine ole tu va khonyeme ezawa me musiwura ke owo kaka ova musijo le vinyo gbe mo khogame ajo iso mualo ne Kristo koko nyinyi manya de to won te petori mu la sinye wade amewa madam tua neve ala va ko ego be ke ya taka ya kwa amelo la kupe o de pore gbogbo ya gboto mi pere ke keke ame dra ola pa me de anu gbo mo be nya gasia ga me si tu Kristo bakpaji be yin Yesu voilà quoi les cérémonies de on me le bonbon me maula defion wa on l'a multiplié tant que de Christ à zéro ni nya ni Jésus Christ wa ni maka yue ben ko gbedo ni mi ona Yesu ben ko ni mi ona Christ ben ko va mo le yeme ni ne ko cho le funfia o do bonbon me kaka va do de pede o mu do franc-maçonnerie me po o mu do loge de me po va pe dope wa o nona kuabe egrégore kudo abe maître va o mu nyana nu ko nyi le bonbon me ba attirance yo la no you understand what I'm saying nya bonbon me benya munyi ba beto de la no biji do no via la no wonu gome do no via voilà va rajuji la va fiu la va no bon Christ benyo lolo nu ko menya muto ni mu wona religion lova religion be master zenana ne dojia mano to gbera ba bulava
o chande o kwame do a home le beneva betro panko yo dasi poya o dajiro asio o nyavo o bonua o le nandudu amedeke le jila gblenu le ntiwa le ko le so ke fiado njibe mato na mi enye ke le pour le fia nyemu do gbongbon me po nyemu lo gbongbon me bi dokpo to ega alo bien matériel alo position spirituelle ni pochon mon lona gbongbon ko me le subo ale gbegbe dunazoku ndunazoku ame huye nkonare musrono enjina me manos bewa weni. Le christianisme et la vie christique, c'est deux choses différentes. C'est profond. Il y a ce côté mystique, très profond, qu'il faut vivre et non pas afficher à qui veut l'entendre ou à qui veut le voir. Mais trop d'imé et pourquoi bébé nyaye Monibe agbomele hayame kudo hayamu. Ne dondo mo le jonya ni mate gbome mo le affilié na hade o kenyo le fifio. Et je suis affilié à ces ordres depuis même bien avant X solaire. La radio X solaire. Je vivais parmi les autres comme si je ne savais rien, mais j'étais un initié profond. Un initié de la chose. Yéno on l'a initié l'école où on est n'a m'aider les blombés ni bonbon me ba me va mon ni bonbon me ba me on l'a nya vraiment critiquer. Il faut travailler sur soi. Le Christ, c'est le travail sur soi. He me be no mu duro mu nyen panko e pom nyen wade. Nyen ma yo we ya be va no ben la comme le peuple me. Yo la no figana ni mano nyo la no tromto me amola no vafia no ye mu pona ne no bo ame ko do nyando haku yo le initié gbe o mu le o gbogbo to jo le nono me de me gbogbo to jo le nono me bu me ogbonbo ku lo de e wa de e fio nya nu nya. Je ne mets pas de différence entre les peuples, les tribus. Je ne peux pas mettre la différence entre l'homme et la femme. Je n'accuse personne. Et je ne suis pas en train d'appeler les gens à entrer dans quelque chose que j'ai créé. Sois libre, comprends ce que je te dis et si ça te tient, pratique. Si ça ne te tient, tu n'as même pas besoin de venir me voir. Raison pour laquelle nous blonons chambinadi, ni nous blonons Georgina wadi, so garé so pe, un wayanyo. On besoin be avec bonio, ne de obe abiola temva fan. Parce que bon me bazon lia, dopé et taku tae. Ye ma profité cha matuna miato huno do myobe miato gombe mtorako be wa be nuwa nyemu jina be parva no ponpo so wanchu ma va jago do keke anti do amede o be nyagbo ni be ma de nde o gome a ela osigbe mu le tona mo bo mu ga gogo fanye mate mbonu cha ola no nde o ke munyo yin ma gbore nja gbronya vile asokpan yele nyi be nu keo ole po mu ko yo na be ka flache besi mu yo ne be achisoga mu yo ne be karma le endumi Bessia yeba pare yebe manifestation ni amebe gbeveto menami ame jafoku ame le dovun eye mia to gbona be yo he na gbe wa ame nto ba gbe a poni ko te a
gbesi chano ne me gombe nuko bioso fetomea eva vane me be o mate no sigba me pochi ovo ma foku la je nkaje be gbesi ganto a yo so esbe Yesu ko ebe hunro na emene funa mi e gombe gbesi do le a o la zon gbongbon me monde mu ko nu be nyola ona o ye be la volunteer o la do pede le gbongbon mi donc à Yesu abe huan elle est tu marches dans la philosophie, dans les principes, dans l'âme du Christ. Exemplement. Va et que nya to wona be devia jagla ni so be ali atiji be jani courant pour. Nous on to chambaye. J'étais très mouvementé. Chaque année roulona nye ni chef on bakoru jinwa le tukwa kwa mu on peut tukwa nyo mbale yeme kwa a dala ne pro va moto le nu o me gbogbo mi ni be mo le tokhede o ya ona be gamenye amusuwe me funu la plomjo e chan gbesiye o la ke gbe wan over matin hevo donc a mebe wetrivi mebe gbesili yo khenana mi et ici on doit t'initier afin de pouvoir prendre ta propre croix. Prendre sa propre croix veut dire se prendre en charge spirituellement. Être toi-même, marche par toi-même. Si amen ko jesim le kojo via copé, ne manga yo quartier, kojo via copé quoi. On y avait chaque année, Djena foku be vedento. Vers le mois de août, mon Djena foku kuto. Oso be tonya amukena gbenama. Oso be nonya amukena gbenama. Onya be ture me tonjanya. Vogakia eno vono. Kakava na gakeme nyin tomba le hunku le biobede. Nukena na nu yo jono. Adronka wo mkuno. Nuka wo mpono. Mudisawu amesubongo kara e hasuboni ne nebe nu obe nu tichan le me ne mate soto le me poti ade mva po ebe na le ma ho tuturo le gbongbon me lo ma se agbe agome na nya nke nya gbe a na me ko jesi ma mateno donc à Christ nyenya c'est toute une philosophie. C'est toute une démarche. C'est Nyan ke magblero. Munyin kok bobe la nyola yo. De ko nu to chonu nye benali. Ne mi le sin le gbongbon me mi le de ko nu mi ano se ngogomi. Mi nga no do ha ano hare mi ano pozo mi na mi ano no bo de keo. Mi nga no do ha no ukokoro ano du ano do ti lesi gangan po. Midula non do colloque de connaissances, de donner et de recevoir. Moni be atona non vieux be to amonyo et to anyo enyinya. Taflache ne maso wu nanya ya. Mia to achinu yenga nyanko ko yona ni. Enye tata gata. Mia wenya menye kuye nya metutu gbanto de o no ha me. Gawon me anpodo ha ke vale ni vodo ha ka me si amen remeo. Enye tata gata yo khonele X solaire dit ye mu khonele e télé de oji comme LCF radio City FM egbepo mo do le funu si gbogbo me do to be do ni e di collective pro yo ma se nko yen de la file ni be mo onde le funu nyamo o mo le mo enye po be nde jajo mi trole ke mimle wo pantole mi won ya gbe na mi sepa na me lo lava mato ni alo ni mi lo matro emission so nya wanti papa achinu ke mi legbon gaho mat chamba bende mbo ebe katra sini vo ke mi ba le po mo be enu ya mo le nyon a mi mto le mo mi to le me le ntira mi vo agbongbon me de ko mi o ma po kati ni le funu ke egombe enu oba chaka nenye munya mede keye kafla
amener le ouais ni tochane nyo ni ma o do la télé ne dit que les sur chaîne internationale ma no ko amener pepe que y le khosera vo ne va blonner to ni to kwa ne c'est internationalement ma bio benane on ho ma o kele do to ma tata gateya on ho l'émission pyramide mais on kenti on ne no tu non mo regarder la siwa c'est pas un sérieux ni regarde pas lo ni regarde pas muni ka flagare me fene o tu nana mi le funu ye nya ho ne kaka sum ye ni ma ho le mi agbori ape taji do nu nyi be que la spiritualité évolue, que chaque personne avec un esprit de laïcité mito mon religion mais sans exception même ton rose croix toi on franc-maçon toi on cancard toi mon se laisse à messia mais chochi toi mon quoi messia mais le fond vo mais du quoi qui a laissé na mede le wodon wane ni ade nyom ya be susu mi ade yi topo jiobele a ye agbeto ke ye musinwu ke matenji le vime lano kenu lano blona mobe mi le jin se heme benu sen ke nyo mi jenwa gomo on po dogote vo oui abi héberger do miagbo à mon gestion nini oh et matonya de namiro matonya de namine mi ase e covid mpona togi dangi la sopo e dale do kwesi besado le ade no sedo ade no sabo wado ade otenuchi otele les ogbe ma egbe salade nti opo e nkela na gbe sanwa ma di nti o ade otro nko wo otro le mi mbere e kovi npo na togbi dangbi so na popo ne no nyi e kovi so popo togbi dangbi a trole jimi e si re pe mu lo la le o no re pe ma tele sina o ni awo nuane nyo mo so ma so to Kristo ji Kristo akenwe ni Kristo be gbongbon le nti wa na me de wo nwi na wa o la pe be nwi ajoji si ni ga ofun chan le ko la répondre o la nya fa be to be ajidada to madunu ma wiya yepo won mo nyon egbea bon povide chrétien no dasi lentingi faux chrétien surtout et dasi lentingi mi dasi lentingi mi mlo Kristo to mle po mi ro barabara chi mpona mi munyono pa mi le pinga daje ko no le daje a o ma sin pere de gbongbon mu ko pa yo blona e kankar mu na mi rose croix wini to beni franc-maçon ele me va heru no wo okay o me o le me onya o lo ne be nyagbo be na no ga volve le pa me be wa me no viji ame wa me do be wa me no le keke no ji be as ya pudi le siliti la le o yo o mo na ne no de le aputagoji le fia pour me de pepe que le miabe kota o me amele wa me poe ehun benu ye ni ehun koda ni amele ma jesi do ki anya hun sen eye me nyae nyemu le o publicité na on va do la o publicité non parce que ameke sindo do pe wa e maintenant rose ko to chambe na de ku franc-maçon to me on ke be ne nyemu le o publicité na mi ma mesia me do la do ha me ache ma mesia me la do ha me nkwamero do ha mo le nkona mo le filo enye to no be do ha me do kan parce que nya le han no afia jiji voilà ma mesia me cha matin to parce que amele o le a o la do ha me ku susu be obodo na nse
obo kponaga obe ono na hame ni le chorojuwa de kede ni va le pewa ni va toa ela be ni guerreros alo yedo hame npo ni pepo ela no blon de o ke anyaba me wa edo hame va mu no hame ame wa do hame va mu no hame efio be ngale jira gbon be mi ho mi do nde o mi ade munyi mi ba gbe ni troyo la nti na me ba gbe anu buye la nyanyi mai na ne ola nye mpu na jupo ye nyambe ma no mai na ne be no nye mate wo dola no bronya ya ola enu bole ma to no fi be ve egbe sado la no asinye ma no sado amuwe ma no so pa jije be ndo na mo do cha ma no profiter do amo be innocence nti be o mle jira desro ma o de kino ma ko ga ma no po ga to opo amelo nto cha ne npo otiri mi no ne npo sogbo vo le jira van gbado prahu senu gome egome npo na susu mi no amea yenti o la no po be to gbo be wetiri mi npo na me vo ke le ponu po yen npo yo ange de be nko ma va we nyem le chiji na me na me de kape be ni vai tro jimi nuidia enyo munyi jimi be ava gbonyo e moke mauta na wa toero e moke yi mauto na wa toe e mi atoke ko mama kuda me chichiri blu ni la no daji do mi ano no si fa mi anya nyu be ni daji va amere daji won po nyu de ba me agbongbon yen le si fo enu la ke la sin rajoji la barajo jira no pompo Yesu munya chedato Yesu am ele ndi pepe mi religion le pepe mu le Yesu mu le me eye nje ma ton va agbe no no yi agbe no no ero enyo yo jibe asenkoji enyare ngbro mu George na o alo nyare ngbro George no alo nto po be ra do alo nu kemile wale 90, 29, 92, 26. Madje Gomeso 00228 90 29 92 26. Allo 00228 90 29 92 26. Nietonieni 93 02 43 13. 93 02 43 13 et ça va.